Tá sé an dis dul arás ar scoil. Bhí de bhúntóir agus de chuirde ag smíonabhairt. Bé áthas orthú tú a eicáil arís. B'éidir go bhfuil áthas agus bronnart. Nu imní, tá muid go léir mar sin. Tá sé deacair ar an go léir dul arás. Caróid de bhúntóirí agus de chuirde leat socr isteach. Bhí tú anmhá ag ní na lámh go dtí seo, an féidir leat leanún de raig mar sin? Tá sé tóbhachtach an dhéanfá na rudaí a iarrainn an scoilir de dhéanamh chun gach duine chomad sábháilte. Ní de lámha nó úsáid dígálrann orthú cúpla uair sa lá. Go háirithe, sulla déan tú ar scoil ar maidin, ar do bhealach isteach sa seo mar ranga, sulla néhann tú bia agus taréisithe, agus sulla bhógann tú an siomar folca. Caróid de bhúntóir leat agus leis na póistí eile a bheith slán sábháilte i gcónaí. Má haonn tú ar an mo scoile, siad de chiaacán féin, tíb le a cara bus. Tagan de bhúntóir gur sé deacair ort obair scoile a dhéana sa bhaile. Bé go leor ama agat chun socr síos ar scoil, sulla de sóí an obair scoile arís. Téigeadí an labba go lua, ipí atá go mátait, agus téig imirt in muoin air. Inis do a chuirde na rudaí ar rinne tú agus a chorladit ó chonig tú iad. Inis dó faoin na rudaí nua agus na rudaí deasa a rinne tú fada bhí an scoil dúnta. Cur ceist ar an múntar mar bhfuil is agat cad ba chóirdit a dhéanamh. Ar scoil, má bhachíonn tú tin na bróide, aber leis an múntóir é ar an bhainte. Tá tuilleadh eolais ar fóil ar gov.ie/file ar scoil.